jotono lamsukani wati channel inke norok saiman kana je video ni thumbnail jagono nukhana ang tini tamno tui sana nakya inge phadi sing bisi kok saiwe direct je main kogo phale chiwana te norok bhanyo anti nanu ya korok khana we amsik time waste ka tamasai direct jing chini je main kogo phale chiwana norok hinke screen o kaham ke nugui tama khana o borok tam khake nai nadi je chini bubagra bole bona amsik kale respect rui tongo bo hai borok paro tongnai bole tam khake anke o jaga yakung kapi gise sak nang yaklai phonugui tongshu te norok o jaga phanyo nai nadi o boroni tomungno bo asugui maisa mase chini bubagran mukhango se mane bin photo jaga o yakung bino yakung make kapi ge bo o jaga maisawi phonoka mane ke babo kono saimaya angai khlaiman ko ge abo bo saiman te tinyo borokno phonug manisi te norok o jaga phanyo nugui mankana bo mangsoi ma kisa sana bagise o jaga bahanyo chini bubagran mukhango yakung lathi rui yakung musonai chakha hinge o mangsoni damle busuk boje tabuk aboti khlai samung hamya khaitomani bono bui busuk nasler jaktong abo bo kharasi tei nor o jaga bahanyo nugui tomakana khoroksa ke yakung kapi go tei khoroksa ke yakung musonai chini bubagran bukugo bini yakung o yakung sitra bai khlai rohori phunukoi tongkha tei nor screen o kaham ke nadi bini o jutano se bubagran mukhango direct thepaweru abo kaise kono saiman yawi khlaiman ko ya pura abo pulani sino pura plan khajak saiman tade khlaimani tei o juta saboni hinkai nang kaham ke nadi screen o je o borok mai chawi tonai bini gana bini juta berajak pura abo bini juta norok screen o kaham ke nadi tei khanari kaka bura nang o samung je abo tei khlai phonumani aboni ni bagai onek din jaya te Tripura o onek samung hamya angkhane neng wansuk sidi bahage saiman tabuksuk joratei norok ni neng jesa party pon khadi IPF pon khadi abakai CPM pon khaladi kebo neta pon ase bubagrano abotei khlai je mukhango je bini photo jago nini yakung kaman jota bakhe bera oi social media jago viral khai phono gyako neng screen kaham ke nai nadi nini je IPF ni neta hindi BJP ni neta hindi CPM ni neta hindi screen o kaham ke nadi borok busakai respect ruitong te neng khai tini khoroksa para bisingo tongnai borok neng se abuti khlai sak nangya khlai phunugo neng sak sana wansugui danai neng bomti hai jaga kalai tong tabuk lokorok kaham ke wansugui nadi chini je leader neta tiprasa hinkai bufurno se bisingo connection mane kai milwi thansa khlai tongo hinki tabuk je o jaga party no rajniti snamoi walai toni ne sabo je public parani chikon mikon je neta pet watone rokse kok hamya khlai viral khai je chini tiprasa leader tone rongno walai tonu aborok sabo hinke je parani boh kisai misa ongkhorjak neta petwa khlai borok si bisi walai tonu tei ching Facebook YouTube abti hai kabama jaga hinke nukha neta petwa rokai saka wansa hane kok banglai mani bo nukjago tabuk o borok ni kok nang sauna tei video ni je bini kok sana sagang pulyano sanai o borok ni kebo jati gusti abake busa bini munai dara tongkhang ke norok kaham ke khnadi te norok nijini borok no kaham ke phwrwngnani chesta khladi tei je o borok ni gana asugui je neta petwa tongnai tai je camera bonai norok bahana kaham ke khnadi neng je tine aboti khlai phonumani ang to je nini tomungo nukmate bujima to neng kaise kono family kahamni borok ya sana thangkai direct ok sachiwana neng amsuk gönang borok ya tangi hinkai nini gana je asugui je neta petwa tongnai je camera bonai borok ni thanio rang tongo te nini thanio rang kre neng borok bai kono dino ta batai di te kono dino compare ta khai bujikha neng engkha khoroksa samung khalai chanai te nini problem na bujio neng salja samung khai hengkano nini nogo chanani onek cost tongnai tangi hinkai neng onek family bahina khajak te nini nukhungo okara borok bahina tongo te nini se kusu borok bahina tongo jodi neng se aboti hamya samung khalai tongkhangke nini munai te dara baisong je nini jati gosti borok bo mukhang bai khlai phadro ongkhore kok sarangnai te neng kaham ke wansudi nini nogo nini busabote nini ama babu nin dara manai baisong sak hamya angi tongpuro
nini o neta petua nini gana je azu tonai bo kuno din hon ek taga rang ru choba galak tangi sajaman nung engka koroksa sia te buka borok tangi no na to sia buka hinkang ke nung wan sudi je nini o tomung bai nung hinjabu te nung kanari nung je tabo o neta petua ni logiwo sei ka ke ukulo ruthar tomani nini o neta petua no kodin chari na hno nung abo wara wan su nung niji salja samungkaya nini sakni phankibiya hinkane nini nogo chanani rang kri te nini o neta peto ba hanyo nono tomo samungle rang riana je nini o phan je nung kibi mani aboni rang no nono bahani ruo aboni bage nung matabuk onek kotor borok nung onek wan sugi cholina nangka tai nono ang last kok sanamu sungo je nono ang tini kaka ni respect rui tomani nono ang ane mote hingkai ane bekhau te alka hani che kotugui mane ka hamya ko ba ke ringnani musungui tongo tei abo sudo ang sinia ang kai kebama borokno je nono bukuk hamya bai khlai kotuna musonai comment hamya khane musonai onek musungui no tongo nung wan sudi serai rok bai nung tini amti khlai hamya sajana nang tongkha abo saboni bagi dos engkangke nini gana je tongnai a camera photo bonai te neta petua te nono je abuti khlai kok hamya phorongui nung je amti ingmani a boroni se dos last kok ang abon sanai dol drok nor o video no just kapno share khlai redi tangi hingke bini jati gosti eba ke bini mama kaka phon nugui tongkha ke aboni je bini borok no kaham phorongui manang to tai bo next o kuno dina hamya samung khane sega onek bar wan sugai ma khane abuti khlai ke nor o video no share khlai redi tangi hingke bona ang bahane bukuk hamya ba ke phorognani kotoknani musungui tongo haipono bona ang sali tangi hingke ani babu ano sawo je borokno bujia hingke nung bono je sik bujia sak jorate kaham ki phorongdi jodi amoni porbo bujiwui phorongei manliya hingke nung apro latha tui phorongdi abuti hini sawo hingke amoni bagi ang bono aniang channel tui khlai kaham ki kok sawai phorongei naikya।